Hola chicos de YouTube, hoy vamos a hacer un slime. Vamos a echar el plasticora. ¿Listo? Y ya lo vamos a hacer azul. Vamos a echarle 2 gotitas. Pero que no sale. Si no sale, queda azul. Porque perdió azul. 2 gotitas. Ahora vamos a revolver, pero esperen que igual esto. Tengo que poner la tapa. Ahora vamos a pescar. Miren. Ahora vamos a echar el jaboncito, una gotita. Después que siempre caro con cuchara. Ahora vamos a echar más jaboncito. Le echamos un poquito. Unas poquitas puedes. Bien. Ahora vamos a hacerlo como una pelotita. Y así vamos. Bueno.